ntsia tuaj ho, txog tim kev kaum ntag. Kuv yawm txiv. Four season. Koj yawm txiv. Hmoob Vaj yog Neej Thoob, Neej Thoob Vaj tom ob puas tias na. Tus koj hais tias tuaj tsis tau txog. Neej Thoob Vaj koj paub. Neej Thoob Vaj tias kwv kiag xwb. Xyoo no xyoo 2012, ces me me tom deer season camp na, 2012. Cov no mas tau npias tuav lawm ces txaus siab haus tsis tuav ntev li nej lawm. Txiv ntxawm ntsia tuaj saum no, txiv ntxawm thaij koj lauj. Thaij koj ho. Hais ib lo lus rau xyoo no peb tua tsiaj 2012 sab. Peb tuaj tua tsiaj qhov no zoo siab cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus thiab peb cov txiv tub sawv daws puav leej tuaj txhij tuaj txhua qhov no zoo siab kawg. Zoo siab, zoo siab. Koj me sau tas na, me sau tas na qhia koj na. Koj yuav qhov ncaim tau ob peb xyoo koj yuav tsis paub cas. Koj ntsia hais lus xuaj koj cov hauv video yog zoo laj. Yog tib no kom foom thaij daim duab soj. Hnub no mas lom zem kawg hnub no. Kuv seb, es muab lub no cia mas kuv twb nplua koj sav kuv twb tias txhob nco no sav. Koj tuaj nrad, wb xa mus rau wb ob tug niam yau. Wb nyob sab tod thiaj pom yog. Wb nyob sab tod thiaj pom. Ces kuv thaij tas no ces kuv los nug ib tug npe zuj zus. Txhob thaij koj. Ok, mloog na, mloog na, cia luag ob tug txiv los hais na. Ob tug no ob tug ua zaub mov ne. Zoo na. Nplua koj tsis pom tus npua, nplua koj thiab. Pom, txhob txhawj, tsis pom tus npua xwb. Nco ntsoov os, daim duab ces nyob hauv YouTube no. Hmoob hais lus mas ces thaij na txawv cia ob tug zoo tsis txawj lus li lawm. Tus hais lus zoo mus no, wb tsis kom koj muab pis tas mas koj los tau na. Cov no mas thaij mus rau cov hlub ib zaug es nco ib tiam no. Koj hais lus, koj hais lus neb xwb, koj hais puas txawm na. Peb yim saib yim quaj xwb na. Yim saib yim quaj. Yim saib yim quaj. Muab hais los ces peb tug no muaj niam yau tag tus li. Peb tug no, peb tug no ces yog peb tug mus Thaib teb ntawm no txwv tsis pub mus lawm thiab Nplog teb. Yog kuv saib nej yeej zoo nraug thiab. Cov muaj niam yau na, cov muaj niam yau sawv.